Nraug Huab Cua rov qab los txog rau ntawm nws lub tsev teb, pom tej lub tsev teb nphob xuav cia, ho daim teb ces twb fab nyo, pom tej nroj tsuag ces twb siab txij duav txij taub hau tag. Tej qaib tej npua ces niam hlob thiab txiv hlob lawv twb muab ntes mus dam zos tag, lawv twb tsis tuaj pw daim teb ntawd lawm. Nraug Huab Cua quaj quaj tsis pom qab yuav nyob thiab yuav pw li cas, xav hais tias yuav rov qab mus rau nram zos mus nrog niam hlob thiab txiv hlob lawv nyob no los yus twb mus ntev tag npaum li lawm, tsam ib ntsis mus txog ces niam hlob thiab txiv hlob lawv ho yuav cem cem, ho yuav ntiab ntiab thiab ces thaum ntawd yuav tsis paub ua li cas. Nraug Huab Cua thiaj li lam los muab lub tsev ntawd tu dua, muab tej nroj ntawd luaj dua pov tseg, thiab kho tau lub tsev ntawd ib nyuag zoo zog qub tuaj. Ces Nraug Huab Cua thiaj li lam los nyob rau hauv lub tsev teb hauv. Nraug Huab Cua niaj hnub quaj thiab niaj hnub seev rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb os Nkauj Kab Yeeb, ua li cas koj yuav siab phem tag npaum? Ua li cas koj yuav coj kuv los nyob ib leeg, koj yuav muab kuv pov tseg zoo li no? Es koj puas paub hais tias kuv nco koj npaum li cas? Koj puas paub hais tias lub sij hawm tam sim no xyov kuv yuav nyob los kuv yuav mus? Nraug Huab Cua tu tu siab ces nws tsuas tau seev seev rau tej me nroj me tsuag ntawd mloog xwb. Muaj ib hnub Nraug Huab Cua thiaj li xav hais tias, Ab, cia rov qab mus rau pem qhov qub chaw, txoj kev sib tshuam uas Nkauj Kab Yeeb coj kuv los pov pem seb puas rov qab pom Nkauj Kab Yeeb tuaj dua ib zaug ntxiv. Nraug Huab Cua thiaj li rov qab taug kev tuaj mus rau pem, ua cas tuaj mus txog rau pem lub hav ntoo pem, txoj kev thaum Nraug Huab Cua nco hais tias ncaim mus rau sab laug ntawd, pom tej nroj tsuag ces fab li nyo, twb tsis pom ib txoj kev nyob rau qhov twg li. Nraug Huab Cua kho kho siab, tu tu siab, kua muag ntws ntws, ces Nraug Huab Cua thiaj li seev seev rau Nkauj Kab Yeeb ntxiv hais tias, Nkauj Kab Yeeb os Nkauj Kab Yeeb, koj lub siab phem dhau li lawm. Ua cas koj yuav siab phem tag npaum, koj yuav cia kuv nco koj tag npaum li no? Qhia rau koj paub hais tias zaum no yog koj tsis rov tuaj, ces zaum no kuv yuav ncaim ntawm thaj chaw no mus lawm, thiab zaum no kuv mus lawm ces kuv yuav tsis rov qab tuaj ib zaug ntxiv li lawm. Nraug Huab Cua seev seev li ntawd rau ntawm thaj chaw ntawd tag, ces Nraug Huab Cua thiaj li rov qab taug kev los mus rau tim nws lub tsev teb lawm. Thaum Nraug Huab Cua rov qab los txog rau ntawm lub tsev teb ces Nraug Huab Cua thiaj li xav hais tias, yog hais tias yuav nyob li no mus xwb ces ntshe yuav kho siab dhau, yuav tsis paub ua lub neej nyob li, vim hais tias ib qho mov noj los yus twb tsis muaj. Yog li ntawd es yuav ua li cas? Nraug Huab Cua xav xav ces Nraug Huab Cua thiaj li muab nws cov khoom tu tau, muab qhwv ua ib pob coj los khuam rau ntawm nws lub xub pwg. Nraug Huab Cua thiaj li xav hais tias Nraug Huab Cua yuav taug kev mus saib yuav mus nyob rau qhov twg, saib puas pom tib qho chaw uas zoo rau Nraug Huab Cua nyob thiab ib qho chaw uas muaj kwv muaj tij es yuav mam li mus nrog luag nyob, ua luag kwv luag tij, dai luag qab vaj tsib taug xwb los puas chawj. Nraug Huab Cua twb sawv kev mus ib ncua deb tsawv lawm, ua li cas txawm hnov dheev ib lub suab poj niam hu plob loog tuaj hais tias, Nraug Huab Cua, tos kuv thiab os. Nraug Huab Cua mam li tig mus xam thiab mus saib tom qab, ua li cas pom Nkauj Kab Yeeb puag rawv nws tus me tub thiab ev rawv ib pob khoom rau ntawm nws lub xub pwg ntawm nws ib sab ntawd, nkawd txawm tuaj tshwm plaws puag tim ncauj ke. Nraug Huab Cua zoo siab tshaj plaws li, Nraug Huab Cua thiaj li khiav sa lam mus tos Nkauj Kab Yeeb thiab nkawd tus me tub. Thaum mus txog ntua, Nraug Huab Cua thiaj li puag kiag Nkauj Kab Yeeb rau hauv lub xub ntiag ua kua muag poob dawb vog. Nraug Huab Cua thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, koj puas paub hais tias kuv nco koj npaum li cas? Ua li cas koj thiaj li tuaj txog ntawm no thiab os? Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais rau Nraug Huab Cua hais tias, Nraug Huab Cua, koj puas paub hais tias thaum kuv coj koj los lawm kuv nco koj tshaj plaws li. Kuv xav hais tias yog hais tias tsis muaj koj nrog kuv nyob ntshe kuv yuav tsis paub ua neej nyob li. Kuv thiaj li txiav txim siab ncaim kuv niam thiab kuv txiv coj wb tug me tub tuaj caum koj qab. Zaum no wb yuav nrog koj mus, koj ciaj wb nrog koj ciaj, koj tuag los wb yuav nrog koj tuag ua ke. Nraug Huab Cua thiaj li rov qab teb rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, kuv zoo siab tshaj plaws li uas hnub no kuv rov qab ntsib neb ib niam tub lawm. Yog li ntawd hnub no lawm tod kuv yuav tsis pub kom neb ib niam tub nrug ntawm kuv mus thiab ncaim tau ntawm kuv mus li os. Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd thiaj li tau sib tuav tes thiab taug kev tuaj mus lawm. Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua yeej tsis paub hais tias nkawd yuav mus rau qhov twg li. Nkawd tsuas paub hais tias taug kev mus rau tom hauv ntej. Nraug Huab Cua thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, wb taug kev mus saib puas ntsib tej zej tej zos. Yog tias muaj zos Hmoob nyob rau qhov twg wb mam li mus thov lawv nrog lawv nyob rau hauv zej hauv zos, ua kwv ua tij nyob dai luag qab vaj tsib taug xwb los puas chawj. Tsuas yog wb tau nyob ua ke xwb ces kuv yeej zoo siab tshaj lawm. Nraug Huab Cua tuav rawv Nkauj Kab Yeeb sab tes, ho Nkauj Kab Yeeb ces puag rawv nkawd tus me tub rau hauv xub ntiag. Lawv pab niam txiv tub no txawm taug kev tuaj ib tav su kev tshaib tshaib plab tsis muaj mov noj. Ces Nraug Huab Cua tsuas tau mus tho tej lub plawv tsawb thiab txiav tej lub pob tsawb coj los ci kom siav siav mus muag, Ces nraug huab cua mam li muab rau Nkauj Kab Yeeb thiab nraug huab cua nkawd noj tus plab tshaib lawm xwb. Thaum nkawd twb noj tsau plab me ntsis lawm ces nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd thiaj li tau sawv kev thiab mus txuas ntxiv. Nkauj Kab Yeeb thiab nraug huab cua nkawd txawm mus mus txog ntua rau ib lub roob siab siab. Nyob kiag rau saum lub roob saud ntsia mas pom tej huab mas pos huab niab rau puag tim ub lawm xwb. Pom tej lub roob siab siab nim sawv dub ncwb nciab rau puag tid puag nrad, ua rau yus ntsia mas zoo nkauj tshaj plaws li. Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais rau nraug huab cua hais tias, Nraug huab cua, koj sim ntsia thaj chaw ntawm no seb yog ib thaj chaw uas zoo nkauj tshaj plaws li tiag. Nraug huab cua kuj teb rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Yog kawg los mas koj niam. Thaj chaw ntawm no yog ib thaj chaw pos huab niab zoo zoo nkauj, pos huab dawb pwb paug tiaj nteeg rau puag tid lawm yog. Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais ntxiv rau nraug huab cua hais tias, Nraug huab cua, wb twb tsis tau tis ib lub npe rau wb tus me tub li, yog li ntawd wb kuj tis ib lub npe rau wb tus me tub. Ces nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd thiaj li tis tau ib lub npe rau nkawd tus me tub muab hu ua Tub Huab Dawb no. Vim hais tias lub roob ntawm no yog ib lub roob uas huab dawb pwb paug ho zoo zoo nkauj tag zog li. Nkawd los txog rau ntawm lub roob no ces nkawd thiaj li muab nkawd tus me tub tis hu ua Tub Huab Dawb lawm. Nraug huab cua tau coj Nkauj Kab Yeeb los nrog ib co kwv tij Hmoob nyob rau hauv ib lub zos npe hu ua zos Tsua Dub. Nraug huab cua kuj tau los thov tus tswv zos nyob rau hauv lub zos Tsua Dub hauv hais tias, Tswv zos, kuv tau coj kuv tus poj niam wb khiav los deb heev li. Yog li ntawd wb los tsis muaj kwv muaj tij thiab, wb los thov ua kwv ua tij nrog nej nyob rau hauv nej lub zos no puas tau? Tus tswv zos hauv los kuj siab zoo thiab. Yog li ntawd tus tswv zos hauv thiaj li mus tu tau ib qho av rau nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd ua tsev rau nkawd nyob. Nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd ua lub neej nyob kaj siab lug yam tsis muaj dab tsi uas yuav nyuaj siab. Txhua txhua hnub ces nraug huab cua nkawd tsuas tau ev nkawd tus me tub thiab mus ua teb rau tom teb lawm xwb. Nkawd tsis muaj dab tsi noj, Nkauj Kab Yeeb ntim tau ib pob qhiav thiab ob peb lub kua txob nrog rau ib pob mov rau hauv kawm. Nkauj Kab Yeeb txawm ev lub kawm ho nraug huab cua txawm puag nkawd tus me tub ces nkawd mus rau tom teb lawm. Thaum nkawd twb ua teb tav su, nkawd rov qab los noj su, ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li muab cov mov su coj los nthuav, uas yog nthuav pob mov su tag ces muab cov qhiav coj los rau ntawd, nthuav tau ob peb lub kua txob thiab muab ob peb lub ntsev coj los tso rau ntawm ib daim nplooj tsawb, thiaj li ntse tau ib teg mov ntse dej. Ces Nkauj Kab Yeeb thiab nraug huab cua nkawd thiaj li tau noj cov mov ntse dej ntawd ntxuag kua txob thiab qhiav ntsw ntse lawm xwb. Nraug huab cua ntsia ntsia ua li cas kuv tus poj niam yuav noj txom nyem tag npaum li no. Nraug huab cua thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, kuv thov txim nawb mog, uas kuv ua tsis tau ib tug txiv zoo rau koj, vim kuv yog ib tug tub ntsuag xwb ces kuv txom txom nyem, coj koj los nyob txom txom nyem noj txom txom nyem li no xwb, thov koj zam txim pub rau kuv thiab. Nkauj Kab Yeeb thiaj li teb rau nraug huab cua hais tias, Nraug huab cua, kuv tsis xav li cas li os. Tsuas kuv tau nrog koj nyob xwb ces kuv yeej zoo siab tshaj plaws li lawm. Txawm yuav noj mov ntse dej ntxuag kua txob thiab ntsev xwb los kuv yeej txaus siab. Nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd thiaj li lam muab noj tes mov ntse dej thiab cov qhiav nrog rau cov kua txob ntawd noj noj. Thaum twb tsau plab lawm ces Nkauj Kab Yeeb thiab nraug huab cua nkawd mam li muab nkawd tus me tub rov qab los ntxias pw tsaug zog. Nkauj Kab Yeeb thiaj mam nrog nraug huab cua rov qab mus ua teb lawm xwb. Tau peb lub xyoos tom qab ces tub huab dawb nws tus kheej twb loj me ntsis lawm. Ces nraug huab cua thiaj li tau qhia tub huab dawb xyaum tua neev thaum me me li ntawd mus. Vim nraug huab cua yog ib tug neeg uas txawj tua neev heev li, nraug huab cua thiaj li yuav qhia kom nws tus tub huab dawb txawj tua ib yam nkaus li nws, thiaj li yuav muab nws tus tub huab dawb xyaum thaum me me no mus kom ob peb hnub nws tus tub huab dawb loj tuaj, ces tub huab dawb thiaj li tua tau npliag thiab tua tau ncaj. Nraug huab cua thiaj li txua tau ib tsab neev nti ntev nkaus li peb dos, thiab txua tau ib co xub muab ntim rau hauv lub rag xub, muab rau nws tus me tub huab dawb ev ua si. Txhua txhua hnub ces tub huab dawb nyiam ev nws rag xub ntawd thiab nqa nws rab neev nti dhia ua si rau pem rau nrad. Nws yog ib tug kheev luag thiab muaj muaj zog tag zog li. Nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb thiab nkawd tus me tub huab dawb lawv sawv daws muaj txoj kev lom zem thiab kev sov siab tshaj plaws li. Lawv tsis nco qab nyuaj siab, tsis nco qab txhawj txog dab tsi. Zaum no zoo siab tshaj plaws uas nraug huab cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd tau ib tug me tub, Thiab tus me tub ntawm no los yog ib tug me tub ntxim ntxim hlub kawg nkaus li. Ua li cas twb tsis nco qab xav txog dab tsi, txawm muaj ib hnub ces Tub Yeej txawm coj tau nws ib pab tub qhe. Tub Yeej ces txawm yog tus coj ntawm pab tub qhe ntawd ntag. Tub Yeej lawv pab neeg no ces yog ib pab neeg uas huab noj huab haus xwb. Thaum Tub Yeej lawv tuaj txog rau hauv lub zos Tsua Dub ntawm no, zoo qhov hais tias Nkauj Kab Yeeb mus pom ua ntej. Thaum Tub Yeej lawv tseem tab tom khuj ib niam txiv nyob rau nram qab zos, khuj kom niam txiv ntawd cia li muab nyiaj thiab muab qaib muab npua rau Tub Yeej lawv xwb no. Lub sij hawm ntawd ces Nkauj Kab Yeeb thiaj li mus pom dheev. Ua li cas tus neeg ntawd yog Tub Yeej los sav, ua cas tiam no Tub Yeej yuav ua neeg phem tag npaum, yuav khuj noj khuj haus lawm xwb. Nkauj Kab Yeeb twb paub lawm hais tias txhob cia Tub Yeej pom Nkauj Kab Yeeb li. Yog tias Tub Yeej tseem pom Nkauj Kab Yeeb thaum twg thiab ces Tub Yeej yeej nyiam ceev ceev thiab yeej yuav txeeb kom tau xwb no. Nkauj Kab Yeeb thiaj li khiav kiag rov qab los nkag plaws rau hauv tsev thiab hais rau Nraug Huab Cua hais tias, Nraug Huab Cua, tam sim no Tub Yeej lawv tuaj txog nram qab zos lawm. Lawv yog ib pab neeg uas phem heev li, khuj noj khuj haus xwb. Lawv khuj ib lub tsev dhau rau ib lub tsev tuaj lawm xwb, wb yuav ua li cas? Nraug Huab Cua thiaj li teb rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, tsis txhob txhawj thiab txhob ntshai, nyob yuav tsis muaj dab tsi, yog lawv tuaj txog ces nrog lawv sib tham xwb. Nkauj Kab Yeeb thiaj li hais rau Nraug Huab Cua tias, Nraug Huab Cua, koj puas paub hais tias Tub Yeej ces txawm yog koj tus yeeb ncuab ntag. Yog tias thaum twg nws pom kuv lawm ces nws yuav txeeb kom tau kuv xwb. Yog li ntawd kuv xav hais tias wb cia li sau ntsa thiab wb tu, wb npaj es wb cia li khiav mus tam sim no, tsam ib ntsis Tub Yeej lawv ho pom ces thaum ntawd ho yuav nyuaj tshaj plaws rau wb. Nraug Huab Cua thiaj li xav zoj, yus yog ib tug tub ntsuag xwb, tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, tsam ib ntsis luag tuaj txog luag yuav ua li cas rau yus los tau. Ces Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd thiaj li tau sawb sim thiab khiav tawm plaws mus. Ua li cas lub sij hawm thaum nkawd khiav tawm plaws mus ntawd, ces Tub Yeej lawv pab neeg phem ntawd twb tuaj tshwm plaws ntawd lawm thiab ntag. Tub Yeej pom dheev Nkauj Kab Yeeb, ua cas Nkauj Kab Yeeb yuav zoo nkauj thiab ntxim hlub tag npaum li. Tub Yeej pom Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd puag nkawd tus me tub tawm plaws dhau plaws rau sab pem lawm. Tub Yeej thiaj li taw tes kiag rau Nkauj Kab Yeeb thiab hais rau nws cov tub qhe hais tias, Nej cia li ceev ceev peb caum kom tau tus poj niam ntawd rau kuv ntag, kuv hnov tau hais tias tus poj niam ntawd zoo nkauj thiab kuv xav tau nws lawm ntag. Lub sij hawm ntawd ces Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd tsuas paub tias khiav li khiav lawm xwb. Nkawd mas ntshai tshaj plaws li, zaum no yuav ua li cas thiaj li yuav khiav dim. Tub Yeej lawv pab ntawd ces tsuas paub tias caum Nkauj Kab Yeeb nkawd ib qho dhau rau ib qho. Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd dhia rau ib lub roob hla rau ib lub hav. Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd khiav mus deb npaum li cas, los Tub Yeej nrog rau nws pab tub qhe yeej caum mus deb npaum li ntawd li. Ces Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd txawm khiav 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 mus nkag plaws rau hauv ib lub qhov tsua. Lub qhov tsua ntawd yog ib lub qhov tsua nyob rau ntawm ib ntug kev. Lub qhov tsua ntawd yog ib lub qhov tsua dub nciab rau puag tod lawm. Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd thiaj li tau mus nkaum rau tod, tsw tsw quav puav, puav mas ya coob li coob tawm tod tuaj xwb. Thaum Tub Yeej lawv caum qab tuaj txog ntua rau ntawd ntsia qhov twg los tsis pom li lawm. Tub Yeej thiaj li xoom xaim hais tias tsam ib ntsis Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd mus nkaum rau tom lub qhov tsua tod lawm no. Tub Yeej thiaj li kom nws cov tub qhe nkag mus saib seb puas pom nkawd nyob rau hauv. Tab sis thaum nkawd cov tub qhe nkag mus rau hauv ces twb mus tsis tob, mus me ntsis tom ntej xwb ces tsaus tsaus dub dub txaus txaus ntshai lawm. Ces nws cov tub qhe twb tawm los tag thiab hais rau Tub Yeej hais tias, Yawg loj, twb tsis pom dab tsi nyob rau hauv li, tej zaum ntshe nkawd khiav mus dhau lawm. Ces Tub Yeej thiab nws pab tub qhe thiaj li tau taug kev thiab caum Nkauj Kab Yeeb nkawd qab mus lawm. Thaum Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd mloog mloog, Tub Yeej lawv twb mus dhau tag, ces Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd mam li tawm hauv lub qhov tsua hauv los, uas yog hauv lub qhov puav hauv los. Nraug Huab Cua thiab Nkauj Kab Yeeb nkawd thiaj li nrhiav dua txoj hauv kev tshiab thiab khiav mus lawm. Yog li ntawd thaum Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd khiav khiav rov qab los tshwm rau ntawm lub roob tsua uas loj loj siab siab, ces Nkauj Kab Yeeb thiab Nraug Huab Cua nkawd thiaj li tau los so thiab los nkaum nyob rau hauv lub roob no lawm. Nraug Huab Cua thiaj li hais rau Nkauj Kab Yeeb hais tias, Nkauj Kab Yeeb, ua li cas kuv twb ua neej txom txom nyem ua tub ntsuag los loj hlob luaj li no, twb tsis muaj niam muaj txiv, twb tsis muaj kwv muaj tij es luag yuav cev ib daig zoo, luag yuav pub ib qho qab rau noj. Ua li cas los txog hnub no twb tau koj los nrog kuv nyob, wb twb sib sib hlub thiab twb ua lub neej zoo xwm teb xwm chaw lawm, ua li cas tseem yuav muaj teeb meem tshwm sim rau wb tas li xwb? Yog hais tias wb yuav rov qab mus nram zos, tsam ib ntsis pab neeg phem ntawm no rov qab tuaj nrhiav tau wb, luag yuav muab wb rhuav tshem, thaum ntawd haj yam yuav ua rau kuv mob siab tshaj. Ces cia kuv txia ntshis ua nthwv cua es koj txia ntshis ua niam nkauj kab yeeb, kom kuv nkag los tau rau koj lub siab lub ntsws, kuv txuas tau koj txoj sia txoj pa, es wb thiaj li yuav tau nyob ua ke mus tag ib sim neej uas tsis muaj leej twg yuav txiav txwv tau wb. Nkauj kab yeeb thiaj li teb rau nraug huab cua hais tias, ua li ntawd nraug huab cua, koj tsis nco qab ntau tiam dhau los lawm, ho kuv yog tus uas nco qab thiab nco ntsoov txoj kev sib hlub, txoj kev mob siab lwj plawv, ntsim siab tu siab ntau yam ntau tsav. Yog li ntawd cia kuv mam li mus ua niam nkauj kab yeeb, kuv mam li txiav txim rau neeg ntiaj teb txoj kev hlub, es cia koj txia ntshis ua nthwv cua, wb thiaj li tau sib cuag thiab thiaj li tau nyob ua ke mus kom ntev ntev mus tsis muaj hnub kawg os koj txiv. Pom nkauj kab yeeb de kiag tau ib lub paj tuav rawv rau ntawm nws sab tes, nraug huab cua thiaj li txia ntshis ua nthwv cua, pom tub huab dawb cia li txia ntshis ua ib tau huab dawb dawb nyob rau ntawm nkauj kab yeeb ib sab. Ces nkauj kab yeeb thiab nthwv cua ntawd cia li ya ntshis ploj ntais rau puag saum ib nta ntuj lawm. Txhua txhua lub sij hawm ces nkauj kab yeeb thiab nraug huab cua nkawd thiaj li tau nyob ua ke. Nkauj kab yeeb thiab nraug huab cua nkawd thiaj li tau muaj lub suab luag. Thaum twg yog nkauj kab yeeb thiab nraug huab cua nkawd luag luag ces pom lub qab ntuj ntsais ntsais, ho lub qab ntuj nrov nrov puag tim qab ntug tuaj. Zoo caij zoo nyoog ces niam nkauj kab yeeb thiab txiv nraug huab cua nkawd thiaj li tau ya mus ncig ntuj. Thaum niam nkauj kab yeeb thiab txiv nraug huab cua nkawd ya mus ncig ntuj qhov twg, yog tias pom lub ntuj tshav tshav tsis los nag, ua rau tib neeg ntiaj teb tej qoob tej loo tsis zoo, ces niam nkauj kab yeeb pom tau hais tias tib neeg ntiaj teb muaj txoj kev mob siab, txoj kev tu siab hais tias ua cas lub ntuj tsis los nag, ua rau lawv tej qoob tej loo tsis zoo, lawv quaj quaj thov thov. Niam nkauj kab yeeb thiaj li paub txog lawv txoj kev mob, niam nkauj kab yeeb thiaj li hais rau txiv nraug huab cua hais tias, txiv nraug huab cua, koj cia li mus hu tub huab dawb neb los mus nqa dej coj los ywg rau neeg ntiaj teb tej qoob tej loo, kom neeg ntiaj teb tej qoob tej loo zoo, lawv thiaj li tsis mob mob siab tsis tu tu siab. Thaum ntawd ces txiv nraug huab cua nrog rau nws tus tub huab dawb nkawd thiaj li tau mus nqa dej coj los ywg rau neeg ntiaj teb tej qoob tej loo, ces neeg ntiaj teb tej qoob tej loo thiaj li zoo zoo. Thaum tib neeg ntiaj teb tej qoob tej loo zoo zoo li no lawm, ces tib neeg ntiaj teb thiaj li thov thov thiab ua tsaug rau lub ntuj hais tias, ua tsaug lub ntuj tseem tso nag los pub rau peb thiab, thiaj li ua rau peb tej qoob tej loo zoo zoo. 15 lub xyoo tom qab ces tub huab dawb twb loj tiav txiv. Tub huab dawb yog ib tug zoo nraug loj siab ntshua, zoo nraug npaum nkaus li nws txiv huab cua thiab ntag. Txhua txhua hnub ces tub huab dawb thiaj li ya mus ua si ib lub roob dhau rau ib lub hav, ya mus ncig ntuj ib qho dhau rau ib qho. Tub huab dawb thiaj li ya ya mus pom ib lub vaj paj zoo nkauj. Ua cas lub tiaj paj ntawm no yuav yog ib lub tiaj paj uas tawg zoo nkauj tag npaum li. Pom tej roob tej hav ntawd mas tawg liab vwj vog, dawb pwb paug rau puag tid puag nrad, zoo zoo nkauj li ntawd. Nraug huab dawb thiaj li ya ya mus ua li cas pom ib tug nplooj npaim tseem tab tom ya ya ua si rau hauv. Lub sij hawm ntawd ua li cas tus kab nplooj npaim ntawd cia li txia ntshis yog ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj. Thaum tub huab dawb pom li ntawd, tub huab dawb thiaj li ya mus kom ze zog seb, mus kom pom tseeb zog seb nws yuav zoo nkauj npaum li cas. Ua li cas thaum tub huab dawb ya mus ze zog ntawd, pom nkauj nplooj npaim tseem tab tom taug taug kev rau ntawm lub vaj paj, nws tseem tab tom cev nws sab tes mus de kiag ib lub paj no. Tub huab dawb thiaj li tib ntsawg ua nws lub paj ntawd fee hlo rau sab tod. Nkauj nplooj npaim thiaj li hais tias, Me paj, nyob twj ywm cia kuv de koj mas, ua li cas koj tseem khiav kuv thiab? Nkauj nplooj npaim thiaj li de kiag tau lub paj coj los nias ib pas. Nkauj nplooj npaim thiaj li hais tias, Lub me paj, ua cas koj yuav tsw qab tag npaum li os? Xav kom kuv tawg zoo nkauj npaum li koj xwb tiag. Tub huab dawb ntsia npaum li cas los ua cas tus hluas nkauj no yuav zoo nkauj tag npaum li. Tub huab dawb lub siab nyob tsis tswm li lawm, tub huab dawb thiaj li xav zoj, Kuv yuav tsum tau mus nrog nws txuas lus xwb mas thiaj li yuav tag. Tub huab dawb thiaj li ya loo nqis plho los txawb ntua rau pem no txia ntshis yog ib tug tub hluas zoo zoo nraug. Tub huab dawb thiaj li hu ib suab rau nkauj nplooj npaim hais tias, Tus muam, koj tuaj ua si ntawm no thiab los? Ua rau nkauj nplooj npaim ceeb ib plhaw, nkauj nplooj npaim thiaj li tig kiag mus ntsia, ua li cas pom ib tug tub hluas zoo nraug ua luaj li loj siab ntshua, ho zoo tau xis neeg tshaj plaws li. Nkauj nplooj npaim thiaj li teb rau tub huab dawb hais tias, Aws, kuv tuaj ua si ntawm no thiab los mas tus nus, es koj ho tuaj ua si ntawm no thiab los, los yog koj yuav tuaj mus rau qhov twg os? Tub huab dawb kuj hais rau nkauj nplooj npaim hais tias, Os, twb yog hais tias kuv tuaj ua si ntawm lub vaj paj no thiab xwb os. Ua li koj tuaj ib leeg xwb los leej twg nrog koj tuaj thiab os? Tub huab dawb nug li rau Nkauj Npauj Npaim. Nkauj Npauj Npaim thiaj li teb rau tub huab dawb hais tias, Peb tuaj coob coob kawg li os, tab sis lawv mus ua si rau nrad tag lawm, tshuav kuv ib leeg thiaj li tseem nyob pem no xwb. Tej zaum ib ntsis no xwb ces lawv twb yuav rov qab los. Tub huab dawb thiaj li tau nug ntxiv rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Tus muam, ua li koj lub npe hu li cas puas kam qhia rau kuv? Kuv lub npe hu ua Nkauj Npauj Npaim no, es koj ne hu li cas thiab os tus nus? Nkauj Npauj Npaim teb li rau tub huab dawb. Tub huab dawb thiaj li teb rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Kuv lub npe hu ua Tub Huab Dawb no, Nkauj Npauj Npaim. Tub huab dawb thiaj li hais rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Nkauj Npauj Npaim, koj puas xav li cas? Yog hais tias koj tsis xav li cas no, koj puas kam kuv nrog koj taug kev ua si nyob rau hauv lub vaj paj no thiab? Nkauj Npauj Npaim kuj teb rau tub huab dawb hais tias, Tau kawg los mas tub huab dawb, ntshe koj tsis kam nrog kuv taug kev ua si xwb os. Ces Nkauj Npauj Npaim thiab tub huab dawb nkawd txawm taug kev ua si ncig cov paj ntawd ib qho dhau rau ib qho. Tub huab dawb de tau ib co paj ntau ntau rau ntawm nws lub xib teg. Tub huab dawb thiaj li muab cov paj ntawd tib w rau saum ntuj ua rau cov paj ntawd zees tshaw los, ua rau zoo zoo nkauj los ntub tub huab dawb thiab Nkauj Npauj Npaim nkawd tag nrho. Nkauj Npauj Npaim thiaj li hais rau tub huab dawb hais tias, Ua, tub huab dawb, ua li cas koj yuav txawj ua zoo nkauj tag npaum li? Tub huab dawb thiab Nkauj Npauj Npaim nkawd sib caum sib caum ncig cov vaj paj ntawd. Tub huab dawb thiab Nkauj Npauj Npaim nkawd ua si ib pliag ntawd xwb ces Nkauj Npauj Npaim cov phooj ywg twb los cuag tsi. Lawv yog ib pab kab npauj npaim ya ya puag nram lub kwj ha nrad los, uas yog nram qab lub vaj paj nrad los lawm. Nkauj Npauj Npaim thiaj li hais rau tub huab dawb hais tias, Tub huab dawb, tam sim no kuv cov phooj ywg twb los lawm es ntshe kuv yuav tau nrog lawv peb yuav rov qab mus tsev os. Tub huab dawb thiaj li hais rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Nkauj Npauj Npaim, ua li ntawd nej nyob rau qhov twg os, koj puas kam qhia rau kuv? Muaj sij hawm no kuv thiaj li tau rov qab tuaj ntsib koj. Nkauj Npauj Npaim thiaj li teb rau nraug huab dawb hais tias, Nraug huab dawb, peb lub zos nyob deb heev li os, peb kav tuaj ib hnub ke diam peb thiaj li tuaj txog rau ntawm lub vaj paj ntawm no hos. Yog tias muaj sij hawm no kuv mam li coj koj mus saib peb os nawb. Thaum Nkauj Npauj Npaim cov phooj ywg los txog ces Nkauj Npauj Npaim cia li txia ntshis ua ib tug kab npauj npaim zoo zoo nkauj paj paj yeeb dawb dawb, cia li ya ya nrog pab kab npauj npaim ntawd mus lawm. Tub huab dawb sawv ntsia ntsia Nkauj Npauj Npaim ya ya nrog nws cov phooj ywg mus ploj rau puag tim qab ntug lawm. Ces tub huab dawb mam li rov qab txia ntshis ua ib tauv huab dawb dawb ya loo rau puag ib nta ntuj lawm. Muaj ib hnub ces tub huab dawb txawm nco nco thiab xav xav pom Nkauj Npauj Npaim. Tub huab dawb thiaj li rov qab ya loo tuaj txog ntua rau ntawm lub vaj paj, tuaj txia ntshis yog ib tug hluas nraug zoo zoo nraug nyob rau ntawm lub vaj paj. Tub huab dawb ncig ib leeg rau ntawm lub vaj paj kho siab khuav. Nyob rau hauv tub huab dawb lub siab xav kom hnub no rov qab tau ntsib Nkauj Npauj Npaim dua, yuav rov qab nrog Nkauj Npauj Npaim ua si los lom zem li qub dua. Ua li cas thaum tub huab dawb tseem tab tom xav li no txawm pom ib tug kab npauj npaim paj paj yeeb ya ya rau puag tim tuaj, tab sis pom ob tug kab npauj npaim dub dub ya rau ob sab mas sib nplawm mus sib nplawm los. Tub huab dawb pom dheev li ntawd tub huab dawb thiaj li xav zoj, zoo li Nkauj Npauj Npaim lawv rov qab tuaj lawm los sav, cia kuv khiav nkaum tso. Tub huab dawb thiaj li txia ntshis ua ib ntwv huab dawb dawb ya loo mus nyob kiag rau saum ib lub ntsis ntoo lawm. Ua li cas thaum tub huab dawb ntsia ntsia peb tus kab npauj npaim no ya ya tuaj txog rau ntawm lub vaj paj, ua li cas ib tug kab npauj npaim xiav xiav ntawd tus ntawd ces txawm yog Nkauj Npauj Npaim ntag. Tab sis mas muaj ob tug kab npauj npaim dub dub mas nim ya sib nplawm cuag tsi. Tej thaum mas tseem nplawm ua rau tus kab npauj npaim paj paj yeeb ntawd yuav los vau yuav los poob rau hauv av thiab. Thaum tub huab dawb pom li no ua rau tub huab dawb mob siab ceev ceev hais tias, ua li cas neb ob tug npauj npaim dub ntawm ko yuav siab phem tag npaum li, yuav ua rau kuv tus Nkauj Npauj Npaim sab tag npaum. Tub huab dawb thiaj li ua kiag ntwg huab dawb dawb ya loo los ntsawj tib teg ua rau ob tug kab npauj npaim dub dub ntawd poob nthav rau hauv cov paj, txia ntshis yog ob tug tub hluas. Ob tug tub hluas ntawd thiaj li hais tias, ua, cas mob tag npaum no li, leej twg cas yuav heev tag npaum yuav ua rau wb poob kiag los rau hauv no lawm thiab. Yog koj heev tiag sim tawm plaws los seb. Tub huab dawb thiaj li txia ntshis ua ib tug tub hluas zoo nraug loj siab ntshua. Ces ob tug hluas uas hnav ob lub tsho dub dub ntawd thiaj li hais rau tub huab dawb hais tias, Ntsej muag, koj yog leej twg, ua li cas koj lam los nrhiav teeb meem rau wb? Tub huab dawb thiaj li tig mus hais rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Nkauj Npauj Npaim, ob tug ntawm no yog leej twg, ua li cas nkawd yuav ua saib tsis taus koj li? Nkauj Npauj Npaim thiaj li teb rau tub huab dawb hais tias, Tub huab dawb, ob tug ntawm no es kuv twb tsis nyiam nkawd li os, twb yog nkawd nyiam nyiam kuv es nkawd raws kuv qab tuaj xwb. Twb yog kuv ntshai tsam ib ntsis koj ho tuaj nyob ib leeg rau puag tim no, tsam koj tos tos kuv. Kuv ntshai li ntawd kuv thiaj li xav hais tias kuv yuav tuaj seb puas pom koj, tsam ib ntsis koj ho tuaj tsis pom kuv ces ua rau koj nyuaj nyuaj siab. Vim kuv lub siab hnov tau hais tias zoo li uas kuv muaj dab tsi ntxhov siab, ces kuv thiaj li tau tawm tuaj xwb. Tab sis thaum kuv tawm tuaj txog tom kev ces ob tug hluas ntawm no txawm pom kuv, ob tug hluas ntawm no txawm caum kuv qab thiab ua saib tsis taus kuv li koj pom no xwb. Tub huab dawb thiaj li tig mus hais rau ob tug hluas ntawd hais tias, Ob tug phooj ywg, yog neb yuav nyiam ib tug hluas nkauj twg neb yuav tsum siv neb lub tswv yim, neb yuav tsum siv neb lub peev xwm coj los tham, tsis txhob hais tias yuav ua saib tsis taus luag zoo li ntawd. Ces ob tug hluas uas hnav ob lub tsho dub ntawd thiaj li npau taws vog thiab hais rau tub huab dawb hais tias, Phooj ywg, koj yog leej twg koj thiaj li muaj cuab kav los qhuab qhia wb li ko? Koj puas paub tias tus hluas nkauj ntawm no wb xub pom na, wb twb nyiam lawm na, ua li cas koj tseem los txeeb thiab? Ces tub huab dawb thiaj li teb hais tias, Txawm hais tias neb yuav nyiam ua ntej es kuv ho yuav nyiam ua qab, los txoj cai nyob rau ntawm tus hluas nkauj ntawm no, nws muaj txoj cai yuav los xaiv hais tias nws yuav hlub leej twg yuav nrog leej twg. Ob tug hluas hnav ob lub tsho dub ntawd thiaj li hais ntxiv rau tub huab dawb hais tias, Tsis tas hais dab tsi ntau ntau li, yog tias koj heev tiag hnub no peb yuav tsum sib sim, yog koj yeej lawm ces cia tus hluas nkauj ntawm no rau koj, tab sis yog koj swb, thov koj tsis txhob los chwv nws ib zaug ntxiv li lawm, yog koj tseem los chwv nws thiab wb yuav tsis txuag koj. Tub huab dawb thiaj li teb ntxiv rau ob tug hluas uas hnav ob lub tsho dub no hais tias, Ua li ntawd los tau, neb nco neb lus. Pom ob tug tub hluas hnav ob lub tsho dub ntawd txia ntshis ua ob tug kab npauj npaim dub nciab loj li loj, ya loo tuaj thiab yuav tuaj ntsiab tuaj tom tub huab dawb no ntag. Lub sij hawm ntawd ces tub huab dawb thiaj li txia ntshis ua ib nthwv huab dawb dawb ploj ntshis mus lawm, ua rau ob tug kab npauj npaim ntawd twb tom thiab mos tsis tau tub huab dawb li. Thooj txhij tam sim ntawd xwb tub huab dawb twb ua kiag ib nthwv huab dawb loj loj ya los ntsawj tib teg saum ob tug kab npauj npaim dub dub ntawd nraub qaum, ua rau ob tug kab npauj npaim dub dub ntawd poob nrov poog rau hauv no, xa ua nws cov paj ntawd ces ntsoog ntxawg xwb ntag. Ua rau ob tug kab npauj npaim ntawd sawv tsis tau li lawm. Ob tug kab npauj npaim ntawd sawv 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 tau los kiag, tos nco xwb tub huab dawb twb tshuab tib teg ua rau ob tug kab npauj npaim ntawd ya loo mus poob puag tid mas sab tsis sab. Ob tug kab npauj npaim ntawd mam li rov qab txia ntshis los yog tib neeg, hais kiag rau tub huab dawb hais tias, Nyoo lawm lauj, wb nyoo koj lawm, tam sim no wb swb koj lawm ces cia tus hluas nkauj ntawm no rau koj, wb yuav tsis los thab nws ntxiv li lawm lauj. Ces ob tug tub hluas hnav ob lub tsho dub no thiaj li rov qab txia ntshis ua ob tug kab npauj npaim me me, ya poob ya poob rov qab mus rau puag tim qab ntug lawm. Tub huab dawb thiaj li tau nrog Nkauj Npauj Npaim ua si ib hnub. Tub huab dawb thiaj li hais rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Nkauj Npauj Npaim, hnub no koj nrog kuv ua si puas sab thiab? Nkauj Npauj Npaim thiaj li teb rau tub huab dawb hais tias, Tub huab dawb, hnub no kuv nrog koj ua si kuv hnov tau hais tias lom zem heev li. Tub huab dawb thiaj li hais ntxiv rau Nkauj Npauj Npaim hais tias, Nkauj Npauj Npaim, hnub no koj puas kam kuv caum koj qab mus rau ntawm nej lub zos, kom mus pom nej lub tsev, es yog hais tias thaum twg kuv nco nco koj no ces kuv thiaj li tau tuaj nrhiav koj nyob rau tom nej lub zos xwb, kuv thiaj li tsis tau tuaj tos koj nyob rau ntawm lub vaj paj no lawm yom? Tau kawg los mas tub huab dawb, ntshe koj tsis xav mus pom peb lub zos thiab peb lub tsev xwb os. Yog tias koj xav mus pom no hnub no kuv mam li coj koj mus. Ces Nkauj Npauj Npaim thiab tub huab dawb nkawd txawm ua si ib hnub twb yuav tsaus ntuj, lub hnub twb qaij kiag rau puag tim npoo ntuj lawm. Ces Nkauj Npauj Npaim thiaj li hais rau tub huab dawb hais tias, Tub huab dawb, tsim no los twb yuav tsaus ntuj lawm, yog tias koj xav mus pom peb lub zos thiab peb lub tsev no ces nrog kuv wb mus lauj. Nkauj Npauj Npaim thiaj li txia ntshis ua ib tug kab npauj npaim paj paj yeeb dawb dawb zoo zoo nkauj ya ya mus lawm. Tub huab dawb thiaj li txia ntshis ua ib tauv huab dawb dawb ya caum Nkauj Npauj Npaim qab mus lawm thiab. Thaum Nkauj Npauj Npaim ya ya mus tsis taus ces tub huab dawb thiaj li ua kiag ntwg huab dawb dawb loj loj los muab Nkauj Npauj Npaim pus kiag thiab nkawd ya kiag mus rau puag tim qab ntug lawm. Ces noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab thiab ua tsaug rau nej sawv daws uas nej caum caum kuv los txog rau lub sij hawm tam sim no thiab. Yog li ntawd nyob rau daim cuaj ntawm no ces muab tham coj los tso tseg xaus li no xwb. Es cia kuv mam li nrhiav kom tau lub ntsiab yus coj los tham daim kaum txuas ntxiv tom ntej no seb nws ho yuav mus zoo li cas. Vam thiab cia siab hais tias nej sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, es peb mam li mus sib ntsib nyob txuas ntxiv rau lwm lub sij hawm tshiab los yog daim tshiab tom ntej no. Es nyob zoo rau nej sawv daws, ua tsaug ntau.